czekam. I okej, przechodźmy dalej. Kupmy jakieś włosy. Kurczę, mają jakieś bardziej lepsze te włosy. Tak mi się wydaje. Witaj, Kej. O, jakiś Jak. To ma sobie. Witaj, Kej. Jestem Jacek. Nie będzie Jacek. Policjant mówiła. Staram się, żeby wszyscy się tu dobrze bawili. Najpierw przeczytaj proszę nas zasady, potem możemy zacząć zwiedzać. Miło. Bądź miły. Hasło musi być tajemnicze. Powiedz zanim coś napiszesz. Rozmawiaj z rodzicami. Codziennie rozmawiam z rodzicami. Okej. Wydają mi się fajne te włosy, ale kurczę... O, tu są jakieś fajne włosy. Czekajcie, wypuszczę Mikusia, znaczy mojego kota na balkon. Przepraszam. I zaś kurczę, będę musiała zakładać te słuchawki. Okej, słuchawki założone i patrzymy dalej na włosy, jakie tu są. Kurczę, nawet spoko są te włosy. O, tu są zakupione. A, to są już początkujące. Kurczę, trochę mało. Ale te są spoko, to więc weźmy te. Fajne to. Nie. Szczerze, trochę wygląda to jak wygląda. Nie ma tu takich fajnych trochę tych czapek, ale nie za to głowa. I znowu jest ich bardzo, ale to bardzo mało. Dobra. Raczej nic takiego nie. Ja nie możemy plecak wziąć. Skrzynki tu. Serio? Buty jakieś. To są mam plus. Nie będą takie. Albo takie. Spodnie. A, spodnie tam. I bluzka. Nie, musi być jakaś jasna. Nie. Kurczę, też nic takiego fajnego nie ma. Serio. Dlaczego? O, nie będą hasztagi. O, i nie będzie tak. Może, czekajcie, no tu kupiłam tak. Kupiłam to. To dajmy tutaj tą bluzkę tak. I teraz weźmy ten plecak wielce. O, i dajmy go tak. O, niech będzie tak. I git, i niech to kupimy. Co? Ja ci kręcę. Ja to ślepa jestem. W sumie niech będzie tak. Okej. Nie wiem, czy to są majtki, ale okej. A jakich on spodnie? Taki. A, to nie będzie. Nowa bluzka. Nie, bluzka ma zamknąć. Najpierw to. Spodnie. Ten na dół. Okej. To nic, to dajmy to. I buty jeszcze. Jeszcze buty. O. Okej, niech będzie. Okej, to twój profil. Zobacz wiadomości, które wysłałeś i powiedz kilka słów o sobie. Nic nie ma. Tu są zdjęcia Loki. Zdjęcie? Nie będzie zdjęcia mojego kanału. Albo nie, żadne, nie chcę. O kurczę, co się stało? Co się stało? Nie. O kurczę, dobra. Nie, nic tu nie będę dawać, bo i tak nie będę tu grać. Jak to wygląda? Jak to brzmi, pisze chłopak i daje takie coś, powiedz kanałem. Jezus, jak chłopakom o to grać? Znaczy no, chłopcy może mają swój gust. No, widzę. Jaki mają gust, o lubię głosowania. To jest jakieś... Dobrze, kochani, jest taki mały konkursik. Ma być 25 kon i 30 like, a 2 wybrane przeze mnie na mumię dostaną bez dzieła liczę na was. Ma być 25 kon, ma być 30 like. Ja... Dostaniemy przyjaciółmi. No jasne. Dobra. Poderwmy ją. Jak ją poderwiemy, będziemy fajni. Ona myśli, że jesteśmy chyba chłopakiem. Ale dobra, niech będzie. Albo nie, czekajcie. Nie. Bo mamy nie ma cena. Dobra, to będzie też na koniec. Dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Piszcie w komentarzach, czy byście nie chcieli tego konta, bo ona mi jest do niczego nie potrzebna. Ja go nie chcę i